Hello guys, welcome back to my new vlog. Tini video kwtal twi jotono lamsogo. Tini video wngkha ang tini last ani parano phunuk sinai norokno. Tini pore wngkha ani parano nukliya wng sinai. Tamoni ang tak Agartala thang sinai ha. Tini tole thangya kho hwnkhe tei 2-3 din pore tole pore thanai. Hwnkhe good morning jotono no. Ang tak mwkhang suani thangnai tongo. Video no last jora naidi. Video no last jora naiya khe naithokma si wngnai. Hwnkhe tei kaisa ang norokno sa muchungo. Ani mobile recharge kwrwi wngwi ang video rok upload khlai manya. Hwnkhe ani video rok norok nukya wng tongkha. Hwnkhe tak tei waisa ang video kwtal twi nok bai malaiyani phai philha. Hwnkhe omo video no kwrwng tongnai last jora hwnkhe norokno to phunuk tongo. Ani para. Tini last para nuk sinai tei nukliya nirok. Tini khe pura omo naithok wngkha satung pagwi. Ukulok si nuk nirok. Omo hwnkhe ani nok kwtal chengmani. Paya kho. Pala rok simi swkang kho big omo. Big level rok simi swrwngmani rok wngkha. O waisa nono phunukmani video oro bo buphang ni. O nokni kath bai. Tabuk ang mwkhang suani him thangkha lama o hingke tanki o. Tanki o mwkhang suani pore teisa nok bai kok salainai. Hingke tei kisa misa jaga rok phunuknai, area phunuknai norokno. Parani area. Naithok no. To finally guys, ang mwkhang rok sui pele hwnkhe tai kisa nono lama berai phunuknai. Ani parani area. Mane tamle tini last nono para phunuk sinani. Hwnkhe tei khe Agartala area khe nugwi sinai. Agartala thanai ha. Tei 2-3 din pore hwnkhe kisa gondogol wng tongmani bai ang thangliya Agartala o. Tamle vote pass wngmani, BJP vote pass wngmani pore hwnkhe haino bulai toklai rok mangsing tongsio. Haino bai ang thangliya. Baksa rok ani dol rok baksa masa musu thang tongmani ha. Abo borokno ang borokno swngya sak ang thangliya. Bo thangra sijak bono thangmani pore hwnkhe ang borokno call khai swngnai, Agartala ni, Agartala area o tongma bahai rok wng tong. Gondogol wng tong nang ya. Borokno swngmani pore thang sinai ang. Hwnkhe tak nokno kisa ani para ni, para ni view phunuk sinai. Guys, norok nukha na chini ani para bwswk se naithok tong no, phai berai phaidi chini para o. O para, ani para o khe shoot wng naithok naithok mani bagwi. No phai berai phai baidi. Betha nai. Ha? School ta ani bwswk class tabok. Ha? Two. Kaira school phaliya de. Ha? Bwskang thang pai ha? Kiri mande. Tan kilang ba. Bazar thangnai jotono ri ri ang paijak, gari ko naising, gari khe naising tong ham borokno. Joto ri ri thang tongbai. Borok hwnkhe ready tong habo thangani Agartala o. Selejak tongkho bo. Selejak tongkho. Ri sugani. Jebona sala hajanai rok ri phai suri phaibai gede bwrwi rok hwnkhe daiti. Twi bo abo sung tongbai chini para o naidi. Bwswk waisa chara ra ra twi ha abo se. Je para, mane je para o twi obab rok chini para o phaibai bwrwi rok khe. Hai roi tongwi o jaga twi kwbangma. Finally guys, ani para no nukha na tak, ang thang tongo teisa nogo, phirogwi thang tongha. Ani ukulok background bwswk naithok tongo nukha norok. Pura naithok tongo. Or jaga waisa shoot, video album shoot khai phaimani. O bano. Hwnkhe tini video aswk sing sinai, tei kaisa kwtal video twi malai phi sinai. Joto bai no tata bye bye.